بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí murubbi ókkol bála. Murubbi ókkolor benda cúkuriya, bóut koumor fiti loi hotábattá hoi aiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók murubbi. Añí yíanttú ekkán clip icára di diya. Ere nicottú leká asé Arabir maze Moulana Sirajul Mustafa min Malaysia. Malaysiattú añárar Moulana Sirajul Mustafa sáb hoódde. E hotágan cótkara cót sóiyi hotá. Yián añí nize hoitó laiggílam. Ze tarikor maze Indiaye Mogor uggwá midiyar maze ekkán elzam diyé, Rohingyar hókor jomator uore ki elzam diyé de? ARSA hoódde híba loi Bangladec join óiye, ehón zibá hókumot asé híba Bangladec loi Pakistan loi join óiye, yar baade aró musolman doula ziín asé, íin loi join óiyore, ítara ostoro bistoro ziín golar, íin de asé, Bangladec ónti golar, ítara, hásaton Al Kaida hoódde jomaat íba loi ítara join óiyore ham ín gorédde. Yián Indiaye diyé de elzam. Mogor midiyattú hoiyé de, añí dui din age yó hoilam bála, goto hailla yó hoilam bála. Tóile e hotá yiánor maáni bicí dure target rakíyore Indiaye hoiyé de. Ziyán añárar Moulana sábe hoóra, yián añí aijja dui dinor hotá yián kiyal goijjí de, ze tarikor lóti Indiaye hotá yián hoiyé, elzam yián diyé. Fura Rohingyattú hotá yiánor uore gour gora foredde. Mog honó, ebbere Arkanor maze honó dino hókumot boni no faribó, kobza gorí ítara rakí faille faribó de. Lekin ere kiccú gorí no faribó ítara. Buijjó né? Militari hókumot hoi diyé yián. Militari honó añárar dustó no, saiyó militari abar añí, mane support gorí den no. Militari arek ducmon Rohingyar. Lekin militari loi adde, militari hókumot loi adde Rohingya loi ziyán mamela yián duniyar muntu, duniyar dóñr dóñr climate kunó soler, yiánor insaf ítara goríbo. Buijjó né? Ibá zibá mazottu dhaháit ókkol goli rot asé, kobza gorér, ar kobza gora bad di ibá honnúa, ibár fise Indiyar RAW hókumot, RAW group ibá. Indiyar RAW group hoó de ibá. Ítara Indiyaye elzam yián donor maáni mamelare bicí lamba goríbo ar Arkanor mosolare bicí dóñr fosad tulibó ítara. Moge zorurot foille Mog Indiyattú RAWr party golaibó. Hotá buijjó né? Gom gorí kiyal goijjó Rohingya ókkol. Kiyólla yar age endilla óiye de mamela ókkol asé duniyar uore. Buijjó né? Añí dehái no dim, onorattú zará siyasot goró, zará buzó, onorattú hín tuwai luwa fori hoçé óiye de mamela hín. Buijjó né? ARSA hoódde tonzim híbare duniyar muntu terrorist banai diyore, duniyat diyore mara baibó. Ar híbar maze fully full sáñt hone dibo, Indiyar RAW hoódde e group híba, ar Indiyar hókumot. Ítarar fúañti nizor Rohingya koumor de asé hodún, ki hoitam, munafek hoile de hín de bicí cóñço olok óibo. Yar tuáñra dhoóñr hoó boittó, lekin íno sáñt dibo. Rohingyar diyore Rohingyare maraibo diya. Fúañti Indiyar RAW group híbattú, mane jan diya buli de dibo. Bormar maze goli ore, Arkanor bútore goli. Tar baade yó ítara Mogore zitaibálla kucíc goríbo. Rohingyar di Rohingyare mari ore elzam hár uore dibo, hoi fare na? ARSAr uore dibo. Tara tara maramari diye hoibo de. Zeni yar age militari hókumot hoi. Buijjó né mor báiyain? Iín fura Rohingya koumottú uciyar táa foribó. Ibá mumkin óiye yer. Indiyaye ze tarikor lóti elzam yián diye. Buijjó né? Añáttu hé tarikor lóti dile ma bari háiye. Añí yián muúntu hoibálla zai diye. Hotá yián añí hoibálla zai diye, ziyán añárar Moulana sábe hoiye. Buijjó né? Fura Rohingyattú hotá yiánor uore gour gora foredde. Mor báiyain, hár hamore endilla openly guzoriyore gorí no fare. Kissú hamore nizame nizamot gora fore. Hoi faille farok goi, sóge no dekón sa, añí yar age hoilam. Sike si momrandira Moge hoó de. Buijjó né? Endilla ówa foribó. Hár hotá, hár ham añára duniyar muntu digala diyore gorí no faijjum. Kiyólla, jihad hoódde lofzo íbar uore, Yahudi Nasara ókkole, Buddhist ókkole ki lagai diye, lofzo uggwá terrorist gorí lagai diye. Terrorist Mogor íba zodi forot óile, ére Rohingyattú kissú goríbar nái. Étolla hoóidde, añárattú, onorattí, fura Rohingya koumottí zará hók adde hálalore siniyore, Allah adde Allar nobiye hoóidde torikar uore aiyóre ham gorór bazi ókkol bicí uciyar sáte ham gora foribó. Hár hotár maze de asé añára uzor di no faijjum. Hár ham kúli am gorí no faijjum. Iín añára onorattú buzá foribó. Social media maze háli guzori roibo bazi ókkol, buijjó né? Honti ki hoór, hone ki gorí aiyér, hotá yián ozre ki óibo, muúmikkiya hoddúr bála óibo, hoddúr háraf óibo, hoddúr zinis iín ore bábi sinti. Añára de honor zubanottú hotá nelaim diyan zoriya. Hé? Nizor jomaator uore hoddúr nuksan aibo, hoddúr zinis onora agottú báfa foribo. Hono hotá hoité, buijjó? Iín mumkin onora añára báfi sinti ore goriba buli acá gorí. Statement hoileó hoó, sinkanza hoileó hoó, elannama hoileó hoó. Dehá zadde yián duwá Rohingya tonzimor torfóttu likké fán lager. Baharal, eçé headline hoóde, kaunzimor maze likké de dehá zadde, Arakan Rohingya National Public, ANDP, adde ARNP. E duwá tonzimor torfóttu zinis yián publish goijjé de dehá zar. Yar baade tarik óiye de 8 tarik January 2025, aijjar tarik. Tóile yiánor maze beci lamba likké, añí dui lamba no zari, zará Burmese no buzó, English no buzó, añí baiththá baiththá gorí, onora buzi farban, añí fatol fatol gorí hoi zagi, baki zará fori zano, yián hámaká fori saiyo. Eçé, Budo fuaye de asé, Mezo fuaye de asé, Arkanore hári loi dewa, story hín uddá likké. Hári loi baade de asé, British goillé goi, hoto sonor maze iíno likké eçé. British goillé de asé, Britishottu abbar Boico Aung San e de asé, azadi loiyé 1948 January 4 tarikor din azadi loi baade loti, giyare mari félaiye, Aung San ore mari baade, Unu hókumot aiccé. Unu de asé, Unu hókumotor ottor maze de asé, uggwá, Rohingya hoó de ibá, añár decór uggwá oinno oinno koumor dhoilla thain thain lumi hoiyóre de asé, ite, Rohingyare de asé, thain thain lumi hoiyóre de asé, ete eme biyo goríyore, e decót maniyore, oinno oinno koumor dhoilla uggwá thain thain Rohingya lumi hoiyóre de asé, maniyore, ekkán zagar namo dil. Mount Abu Dhoron Rati Dhoron loiyóre de asé, Meiyu Kerang hoiyóre de asé ekkán zagar namo din, yián Rohingyar name. E Rohingya hoó de yián zaga, hín de asé, ei zaga yián maze táki de. Cóor inor maze táki de. Endilla Unu zomana maze de asé, endilla añáráre oinno koumor dhoilla ekkán kuñu di, dil de, di baade. 1962 maze aiyóre de asé, e Ne Win military hókumot Ne Win hókumot uçí aiyóre, military, Ne Win e de asé, Unure kub gorí félaiye. Unure kub gorí baade loti, Ne Win e de asé, e Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Iín eçé clear gorí likké, aró beci lamba likké, añí baiththá baiththá gorí hoiddé. Toi Ne Win e Unuttu 1962 maze kub gorí loti baade, foila cúrur maze Rohingya hoi zenná nam accíl, yián hári loi félaiye. Yar baade alok gorí ekkán ziyán district dil, Meiyu Kerang hoi, yiáno hári loi félaiye. Ahéritte aiyóre hári loi baade de asé, 1974 maze aiyóre, Meiyu Kerang ore de asé nam bodoli di félaiye, Yakain Pene hoi, Mogor nam diyóre Mogore di félaiye. Yar baade loti Rohingyattu zin dóngko hoó de ami to mop ni accíl, iín hári loi félaiye. Iín hári loi, loibar somoi ki hoiye, tuáñrare hoó de yián bodoli diya zaibo hoi, yián hári, yián loiyóre ekkán white card di. White card diyóre baade loti, ei white card loi uddá ítara thaime thaime kanuni bút diya faijje. Yá uddá bút di faijje. Rohingya decítta hoiyóre bút di faijje, hatta white card loi uddá bút di. Baade ítara de asé white card hoó de yián hoó de, yá mumin, yián hoó de gair kanuni buli hoi, yián loiyóre hoó de bút di no fare. En hoiyóre Rohingyare bútottu uddá cancel gorí félaiye. Iín eçé tarik son bekkún leká asé, añí dur lamba no zaidde, zará fori zano fori so. Baade, yián loi white card loi hoó de bút di no fare, hoi baade loti, ítara de asé, Rohingyare bút diya uddá bon gorí félaiye, bon gorí félaiye, baade genocide gorá, Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Ar daháttu thóuror party, ei Mogor thóuror party tuli diyóre Rohingyare zulum goráibolla buli, ítara party tuli diye. Baade Rohingyare asé, endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare daibar uore mojbur goijjé. Yar baade Ne Win or zomana maze asé, 1977 de, 1978 maze asé, e Rohingyare zulum goríyore Bangladecor maze donor uore mojbur goijjé, hodún Rohingya refugee eçé adot leká asé mor bái, añí dui lamba no zai. Hínore abbar 78 maze asé, hínore abbar decítta hoi far goráiye. Far gorái baade fitina abbaro Arkanor maze de asé, ei thóuror party, iínore tuli di baade Rohingyare fitina abbaro koum forok, dórmo forok gorí ítarare hásot golai di, Ne Win e de asé ítarare zulum gorá cúru goijjé, haddi, thóuror party ókkol, Mogor party ókkol iín tuli diyóre Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare de asé donor uore mojbur goijjé. 2017, 16, 17 maze aiyóre de asé ar boro genocide gorá cúru goijjé. Baade Rohingya 2017 maze de asé donor uore mojbur goijjé, genocide goijjé. Baade Bangladecor maze hodún hodún Rohingya de asé refugee óiyore giyé goi, zaga goi foijjé. Iín, thaime thaime de asé Rohingyare endilla gorí zulum gorí aiccé de yián duniyare zanai di. Eçé aró bout lamba lekí bazi ókkol. Añí baiththá baiththá gorí hoiyé de. Ze leikké, zará leikké, cúndor leikké, faáñti ín zennúne goi. Lekin e ziníc cán de duniyaré zanaiyé ekkán hók hotá. Kiliyar gorí leikké eçé, kúb cúndor gorí leikké. Zará Bamís de Ingilíc fori zano mor bái ín, hámaká onorá yián fori zaiyó. Beci cúndor gorí kiliyar gorí leikké. Táki duniyait asé, háñsa hotá gán, sóiyi hotá gán zani fare fán. Eçé kessú ekkán mica nai, eçé leikké de bekkún háñsa háñsa hotá. Lekin eçé aró bout hotá fori giyé goi. Bout hotá fori giyé goi. Buzón né? Mog bagi ókkole akéritte aiyóre de asé, ziín añára Rohingyare genocide gorér. E hotágin eçé aró cúndor gorí lekón accíl. Muúmikká age zaiyóre lekít fare. Mor bái ain, ze lekíbo lekók, ze façibo goi. E ziníc cán de lekíyore duniyare zanaiyé, ekkán Rohingyalla, añár buzá mozin. Beci faida óibo. Allah taala jazaye khair dók, mor